Oke bro, selamat pagi. Ini adalah proses penurunan mesin hino 260. Masih bersama Bro Diki, Bro Pentil, Bro Puput. Ini kemarin kendalanya suara mesinnya mengelatak. Rencananya mau dibobol, tapi ada suara yang lebih keras lagi di bawah. Kayaknya metal duduknya kena ini. Ada suara dek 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 dek. Ini proses mau penurunan mesin hino 260 Ti. Ada suara dek dek dek. Suara dek dek ya. Oke. Sebelumnya untuk video pengangkatannya mungkin kita percepat ya bro.